nahu pagino siako kurang baik citrohanku haholongian sayangian songonang makaholongi ho tung bibig yape Di bagas muna raja nami di son adong do buok kami apang nabarisihon tulu-tulu di sipangano songo-songo di umum di adat nami Tuhan muna raja nami ema diulonta sadarion dia kada mamuhay nauli di mamuhay nadingkat alani raja nami mo rotuk somot dia pe nabuhe terpasat tami tua doban ni rajai lasmaru hamuna majakon di sibubon nami dia pala melugup nyarion asanggiatnya perhiteo memuhai nauli ma diulota memuhai nadengat lima disakap ni yanakot nami dohor borumuna nagame barwain nami dinalaho majalo pasu-pasu perbagaso siat tonga-tonga ni siat jolo ni mata ni raja nami dohor nami ma asa sititik pa siupa kolang-kolang ko yung mapangrahuna tuk songonipe nabuhi terpok kami tuwa dokan ni rajai sai tukudang apa yang ko pinasuna imahatan nami raja nami sa tutuan ta perdingan pasai siala asido tolong nama ngalehon puhon nang hahi paton di kita dumbo bima di manogot ni adio takas maju tu di ulau tak di naneng mamuhai mahita di ulau tadi bagas cadarion alania yang boru dos do nakok na tuan na ngadi pasal tamu tu hami somon tudu si panganon juhuk nama saudara las marhanai macak koni alani anggi mato di ulau tadi bagas cadarion somon nadi nina raja ni mangguru nami si panganon pamuhai alani amang guru tongdo
nana masih pasangat-sangat kita kami be raja yang guru neng Roma kami pasahaton songo sira sira marhide dekke simuduru ima pangidodo dilek kami siang kami hula-hula muna malah tema Kau di Roma dapat kamu tu tengah di bagasor alani buhay maulanta di balosihan mah raja yang mengguru songo marhide dekke simuduru tang yang nama terutama tamatu dia bata di mana musnya yang songo di pamukai di lontar pasaton naik pada kesimuru dekke tiri kasa anggia mato di nama muhayu lontar di bagasan sadarun sama naulina dengan paso-paso yang tamatu dia bata sian nama muka kita sah yang labor hati tanah tu bagas corong itu bata tong-tong di ramoti kita Tuhan kita dak kurang mananga asonang soang alani di hangu raja yang mengguruna molo tu songo ni dekke na putar pasatan itu muna raja yang mengguru asa dohon masongo ni dokinya dua asa siti mati gempa gorong-gorong tengah odi susah dia dekke na putar pasatan itu muna tuan tadi pertama pasti kong pasu-pasu na mola tiga beca atau duduk yang berrobian di dekke na pinasa muna saya juga dari bahamir tong nama jaro di hamuna sikatna saya di pasar tua ma akka daumi nadekan ima hata nami Oke, mundur mana nangit dong. Gua mbak perkumpulan. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alatmu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Mau lihat tema di perpunguatan, tabasada marwata, martang yang minta. Tuhan Jehovah, nahu sobahami ali Tuhan, berdalanan yang nami salilingna. Tuhan takas di botoh perpunguan nami dia palatikyon ali Tuhan. Ima dinamar Jepang, nanang marhula guru ali Tuhan. Terlumu bima dia anak guru ni hudiami, dinamar sakap, naing mamuka martonga saike ali Tuhan. Naing borat mahami juga kasdoromi ali Tuhan. Marhite na kosom mangilo pasu-pasu pertonga saike ima perpunguan nami dia palatikyon at pangali Tuhan. Gomos sami mangilo tu depan mula dia. Asa saat di
tanganmu ma saluhubna ulon nami di bagasa sadarion sian nama muhai di manugut nyarion bartongan nak suhat nama rujungnya le Tuhan di ulon nami sahat ulon siapa tahun nami pertongan le Tuhan toku pasatami saluhubna ulon nami di bagasa sadarion di ulon nabagi asa homa nama jongjongi ulon nami ona le Tuhan lehon dami nasubur nasakko le Tuhan ya boy mar kami sonak kami saluhubna tong ali Tuhan matangnya ngelihek nami jalo matangnya nami on markiti anak Tuhan Yesus perdosa nagudang dohami ali Tuhan perjulura si hami siap dosa pengalasion nami na usang aja hami doh na susang aja hami Tuhan asa tanah hami gabi haboran di pasu-pasu mau lihat ma di oleh Tuhan amin. Ayo pelatih bapak dulu ali boleh coba masih mereka masih mereka. Amin. Mari dihita.
tertulis dalam 1 Petrus 4 ayat 8. 1 Petrus 4 ayat 2. Jangan lebih harap, jangan lebih harap Indonesia sama mama di bawah. Allah dijolo di salubukna masih harus ngasih tutumamu. Ai dibuku pihak golongan ni rohai do godang dosa. Selain jangan di harap. Allah dijolo di salubukna masih kalau ngasih tutumahan ai dibuku pihak golongan ni rohai do godang dosa. Lama hukuman kecil 6 tahun lebih. Kalau menurut saya itu sudah lebih dari cukup untuk mengenal setiap pasangan kita. 6 tahun lebih itu. Berumah tangga sampai 30 tahun sesungguhnya kita belum mampu secara utuh mengenal istri atau suami kita secara khusus sebenarnya. Artinya apa? Di dalam menjalani rumah tangga kita tidak akan pernah lulus. Akan terus-menerus selalu belajar untuk semakin mencintai, belajar untuk semakin menerima, belajar untuk semakin terus bersama-sama dalam kondisi apapun. Kita berhorong dukung suami istri. Karena apa? Karena dibutuhkan cinta yang betul-betul tulus menjalani rumah tangga ini. Kalau dikimar dongat no, silong-lomodo gue putus. Karena tidak ada ikatan yang mengikat kita secara utuh. Tetapi ketika sudah berumah tangga, yang mengikat kita bukan hanya cinta kita, tetapi yang mengikat rumah tangga itu adalah cinta dari Allah tersebut. Dan yang memisahkan itu si pengikat yaitu Allah itu sendiri. Makanya dasar pernikahan orang Kristen itu apa? Harus kematian yang memisahkan. Artinya apa? Biarkan kehendak Tuhan. Alita ini balik-balik itu kalau di halak tahun baru berek doa. Di rumah tangga di halak mata. Di tikimar dongan itu sahirna nomor 7. Makanya ada lagu orang Batak mengatakan, udah gak boles usuru. Haba-haba bolus. Nah itu ketika pacaran. Tetapi ketika sudah suami istri, gerimis pun datang. Dan ada mobil, toy mah. Dan 5 buang. Saat 27 menit dari pihak, padahal sesungguhnya pada ketika sudah berumah tangga di situ kita butuh kasih sayang yang utuh, butuh kasih sayang yang sempurna, cinta yang benar-benar tulus karena banyak tantangan, banyak rintangan, banyak halangan yang harus kita hadapi di dalam rumah tangga yang bisa merusak, mengguncang rumah tangga kita. Dulu orang Batak terkenal karena apa? Kesetiaan di dalam rumah tangga tersebut. Amin.
tayo kang majolo kata ni debata tarimot turut ni parto ngasaribeo ni anak Kristen. Jadi ditopa debata majol may tumiru rumana di irukon debata na kumanupay bana bawa dohot buru-buru nasida ditopa. Kung ditopa debata jol may idok ibana ma dang linggan sa sada baway pujung. Kubay ma di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana pain akupna. Alay siya mula na idop di hatotok panay bawa do buru-buru na sida di bayan. Alani tadi konon ni bawa do amana do inana patopoto dirina tunaniolina. Naga bisa da daging do nasida na duai. Asa dada dua benasida tun sada daging do. Akuk ni di dok Tuhan Yesus. Ganupna paulakon naniolina ia soalani namarnainan. Napakalaku pocat. Pangalakuk do nang nama buat nasirami atau na pinadung ni debata tam jadi sirami ni jauh. Songonot do di dok debata ku bawa. Kamu akabawa haholongi hamu mapardi hutamu nabi songon Kristus nama kaholongi uriai jala nama ngalehot diri nama mokopsa. Unang muru kamu dopak nasida ikom marroha hamu madongani nasida. Sangapai kamu nasida songot dongat paneat di hamuluan na sora sudah buru-buru dioloi akka paropuan nama bawa nabi songon pangoloyo dituhani ai bawai do uluni pardi hutana songo Kristus uluni uriai ikon otor porman toman mardongan halabohod dohot hademahon nikodi parangeni buru-burui imana harga dijoloni di mata atau dijoloni jolona atau songonak kana parangeni katani di mata maham sumodukko para sirohao dohot habasaro dohot haserepon niroha maham masih palmeunian maham dohot mas sia-sia-sian salubuk riting niroha muruk rimas panonggahion dohot panicahioni dau mai siap kamu ni dami nasihat debata ima mangaraja di bagasar rohamuna jala salubuk nabi nahemuna marhite-hite hala manang papahenan tong mai marhite-hite guari Tuhan Yesus asaibana mangaraja rohamuna dohot ulonguna atong muaing atong munga dibigi hamu hatani debata tarimot turukut ni parto nasari beoni namanukun maang waing jumolo di huali pangoli jamin rafito utagao olo doho maka jong joko di joloni debata no poto saluhut doho di joloni akadongan na pungudi sonna pinangi do ni rohando si oni febriana tifa borumani ngiririk muk gabi dong amusaribe olo doho maka holongi bana sian nasaroham doho mangula sian nasagugum ugut maparangi na bagi arak doho tibana naolo doho mangajwaju doho hagalionna tung sura umurang parangena jalan nasotuba paula komu manang tadi konomu ibana paima disirang hamate kamu sogot molo na usadaro hamba ngoloy sa dohok na idok malusu namanukun maaw muaing dohok ibualena oni febriana optiva borumanik niririt ni si jamin rafito utagaolom gabi dongan nasaribe naolo doho maka jongjoko di joloni debata na boto saluhut dohok di joloni kadongan na pungudi sonna pinangi doni rohando si jamin rafito utagaolom gabi sinodukmu olo doho maka holong ibadah sian nasaroham dohok maparangehon marpangalaho nature maradokon ibana dohok maparangeho parangena badia babua halak kristik ko jalan nasotu pamahilolo ko manang tadi kolom ibana paima disirang hamatea kamu sogot molo na usadaro ham mangoloi salut nai dok malusu
soni debata dua umapuan hatana tuhamu marhite-hite gua debata anak-anak dokter di porbadia au madok na pinadung ni debata dan jadi sirangan ni jolma. Amin. Kedua, usaha hadis yang kedua dihuria. Kalau terus saruna, ruas dihuria akan bina kebetulan naik pasahaton sadar kenangan mencitra mata tuhamuna bina muka berdoa saripeo amudia pelakio. Anuma keluarga baru jalan keluarga nomor juru di pasu-pasu di bagas juru di Hatta dun ojak kuliah AGB dari Puranon jalai dari sisa Soroto Bay anggia ma Pardo Saripeo dan di Dukuk Mula Gabi Pardo Saripeo hadir di Bata jalan Pardo Saripeo Gabi Situruo tuan area Dinamiho siap hari salutna ruas kuliah AGB dari Pasahatu Tuhamuna 12 Rohanami di nama jalan Sopat Perbuda Sopamu di selani di bertikiano peserta yang Tuhamu Cetramata sirhata di Tuhan Tado iman agabi ujahan di Pardola Sarabia Muna tu haka area di namanya Horas Mahami ruas kuliah agabi dan pokokula suak semua yang muna hubungate Horas Mahamu diramoti Tuhan Mulia. Saat kami masih ada nilai homi tu kami pilihan nami tu ho saya jalur mengiga biwat na khusus di jalur pasu-pasu meja laramong di asa kupar khasiat kami pilihan nami pati bulu kon merajong di tengah-tengah ni kuriam bawa pion buhay maruhan nami makiti tim asalam bukat dah kami gudang ni sile oleh umi bukan salam pikir kami
Yesus Kristus Tuhan kami, amin. Rahmati kami itu pertanian agama. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, tolong ni rohani Tuhan nama. Doa persoalan itu diperbadia mana dongani hamu saluhna. Amin. Horas manihina. Oke, kamu apa?
Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Bahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiada lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau. Hebat itu. Horas. Dan nami pangalapaboru margamanik na siap pakabaru. Perjolo hita madok mulate tu amata perdenggap basa. Ala totong dilehot dihamuha hipason ima dinaman madohoti manang manggohi gukudo jojo nami apala ditikyon. Ima dinama jalo pasu-pasu pardonga saripeon. Ianak kon nami doho parumen nami. Laos mangihutusima amanginang. Mangido kami di tangiang muna. Asanggiat niyan anak kon namion. Dohot parumen namion. Gabi keluarga na berbahagia unya tujulan narion. Terlumobi ma di parumen nami. Gabi si hutti jualon niya si hutti apang di jualon nami. Si buat tuaon, si buat sangat di keluarga nami. Laos ihutusi akamanginang. Molo tuk somot dia pianong diaka udut niaka terti acara.
Molo tu orang lubi hami di panggoraon. Dang nunur hugura hami hamwa manginang. Una pola manarita rohamuna. Buai do hami ajaramuna. Asa anggia niat dia kaulaon na hobatu hami dia para dikyon. Buai dapot akalas liroha. Marhite pasu-pasu nasihat tuhata perdegap basa. Molo di hata perhudulo nak kamanginang. Molo tu kupake hami mazujulu jabu namion. Ima di nama muka ulaon tiada perdongas haripion abara ditikyon. Hami mangido siap bonane asuhuton. Hudul maju hamua manginang. Di inganan nokku para di hami. Molo adalah horas. Molo ate tema amak pandai nami asa marhite tututang yang nami itu amat terpertua di bata asa lihat matutu panggabian lihat nang parhorasan di hami hasuhuton marka hutagal terlumubi ma dia anak nami do parumai alani amak pandai nami asa mangaliat tamin bona ni hasuhuton bada mang godang mangaliat. Boleh ba amak pandai nami? Kami. Alane nang marmeme mahame marhiti hata dauli hata nadinggat tu nakon nami do paromen nami. Jumulo ma dijolo maju pengantin do. Kami. Asanggia tutu niya songot pangidua pita nami tu amat tanah mertua di bata gabe ya nakon jadal ripe sitiruo non dia kasudut no poso tujulan nario jalo macalo akka pasu-pasu sia tua ta perningkap basa alani pade nami baik kotang marmeme.
Wala tema pati nami dinang naunaho Panginoon nami. Asa sipuran nami tortor nami. Asa binainin na tiyot binay tupanuhatan. Bedamang dihami kondak si tiyo. Las padumudamang tukondak kasama. Kami lang kami. Kami akapamuro muna nuaing na doho tami makalason di ari naudi ari nadinggan di natapaborha na kitulang namin na poso so ni doho na tulang namin na poso tutong-tungan ni doro itu hatta majdalo pasu-pasu par dumasari peoni ang iya matutudi sa hapot tu hatta asini rohani di bata sahat tunasida sahat son akan nataparsitai so pasu-pasu na dinalo na sidai sahat mo sa tuaka nataparsita natapangido siya tuhata gabi na sida tu ka ari na ningro asasaha sonero konya kana tua lata sikuru dirusuhi mabahet bunga-bunga tuan anak na sida tua boru tu ka tikenengro jala takas dongan na sida sauruma tua Batu tu. nuaing disom mahami akap borumu boru tubu boru nama tua bere dohoti bere so di madoho nakasi matua di boru nakin akaraja nami molo tu songo dia penon na tarbahe kami silas ni rohanami dalan nami marsobat tu hatai hut makamulat ehon asi ni rohani debata law songo ni dohot ulu nami tu hamu karaja nami aka tunggane dohot songo ni aka inang bau aka natulang doho aka tulang na poso di sonuaing dan sudah purung nina molo so sakut pelia dan sudah kita mangulahon na peso si bayron na susadia di pasu-pasu Tuhan molo tung songo dia penon na tarbahe kami patuduhon las ni rohanami si ibik madiok pagolang-golang pangarahukna tung oti susadia penon na tarpatu pahami si las ni rohanami nuaing dalanay martangya tutuhatai sai di tabay tuhatama anggo dalan di pasu-pasuna Batu tu. jadi so ni ma permusik nami ada nunga di sok kami nuaing sini pamuruan ni hula-hula nami di son baik dawang may dolo ima godang soba-soba ima godang muda-muda laos padomu ma doho tu godang mangarian.